Phai leng thung phade ni himan buinanyum sungjago khang kha dako khang kha tamang nin chori nana tamang nugo gadina nung mahenga bonu nukta nung si tamang kolayo tang nin chori ma hayo chido tang henga tam thane ho porbi le sitman bank kata nung tang hamyang saikinar de kolayo boron klai phungo bur banino kolayo borok klai khatine ko tam tam rup sa ke kolai kata kwaitan tong rup saklaya asa sia tandang nei bo kalma se basa simale noram se ta se kalma belu para de basa simale hay noram bel balat ma rokunu busuk balok kha tama rong kha ko ang sami abo kwaitan tong mana tom saklai thanga te base malia no nang no go gabdia te base malia da ang bazar phale bla mikitinga non bakhnai sab rai ro bonong no go bakhnai sab rai ro bakhnai bazar no go ke khna lia an khorang da khna besai ko khun da khna ha khnawo ma khun na thong kha khun na thong kha hemi jam base malia de kisabana maya bla ma base malia taung bai ana ma boy ko hanyo kwaita nei kwaisa nai tong ma joro at kaisa khorom hinja kalai thangmani pore hinke bo gon ta kaisa kalai kha khosanai kre hinke tai bono sable bo kalai thangmaya golong ke ko kisimisa doctor ko talang kha rang puisa rok bukriba hinke nai jin tongmani be nai rekha nai refa hamliya bo tabuk sak porjonto 2 বছর চলি dong running to phon hamliya ang bin bosa khoroksa susunu bono nai nei ko ang no ma tong ja khata ta jang khane ani tai logini ani logi songo kri kha bobo thei thangka theimena 8 বছর ung tongkha ke bini sak sori ta tai hamnani hampalai ko ma ken choli tongka ta na ma ke bobo kostong jago ano bo khairok jago bono bang khairogo ke biang le khibi ne bani jin bu mano ang jalawangi bo kri buringi kuri ang khoroksa no ke bono nainani sokna ningi bo nang no manja khata tai sable khaine ke bu kri ba ang bo sasung susung no ke bini bata bo bono talang ka suthung mano bono talang ekau thuk semaya hinge bono ba angkha ba wasa phunu ke ke no runa nang ble buni kasa apot bo sudu rongno na sigi sade hai ko rungde angkha ma hanta niji narke bodo thangmalia ngko bono khatangi talang mai nar gari bai talang man lasa gari bai talang mana phai lama se hamia hinge lama rok hamia katai si satung botabo hinge bono abatar phan kisimi se manga nor ba lama kha busuk sal ayang tui sana rota sorok malai nyani ko kongan mal ka seroka wonta yak mal ngko bono talang khangke nong ba boni abato thongmano bon talang kha bato thongmale ta maya ngko ba mi talang mai de sa ako ba moi talang na phan bo satung jora bo lengja wang bo lengja gole sa bole bono lama su gana wong ka ba log lo box sai man ang no ba moi phigong ba oi rok ma talang ta namna sa chalo borok khorok sana bini busa kata bumana nai tong ka borok ni busai bo krikha thiman balok kha 8 বছর ka kha ta bumano borok no nai tong kri hingkang ka bewang kri tabo bin ba bo krikha busai bo krikha hingkang ka tabo nok bo juisia ta borok ni ba mo se borok talang nango bata nanyan bagai ombo onek khasal asuk bai prai 1 kilometer hayangan lamo soginani o soginan bagai bamai talangnan bagai pura hasing wa khak jaga ang norma thangpuru phono gan gari hapanin motonja kri mana aska kringo na bata na randi bata na mairong na jaga jomi na rabar na nokaham na busai tongo na bufa tongo na buma kaham kri hinggang ke kasen nogo kri mane umsuka kri thak obsuka kosto ko sin tibrasan bisungo baksa maki masol tong baksa ka tongi sabaya nungbaya baksa ga kosto ni obai ke bising sole tong ke nuhurja oma hekin sin tibrasarok kosto man tongo ketinin baga sing la sinang joton hambai